è salute à tutti, un piacè di ritruvà vi per una settimana nova di Campà quì nant'à RCFM. Sta settimana emu sceltu u Niolu, dunque emu à spassighjà in i paesi di stu magnificu rughjone. Prima tappa subitu in Albertacce, emu à ritruvà duie surelle chì tenenu un'usteria, ma dinò un albergu, si chjamanu Valérie è Marie Albertini. RCFM è Campà quì. Allora, hè un'usteria famigliale, era u mo babbu è a mo mamma chì qualchì anni fà anu cumpratu sta casa, una casa anziana, una di e più anziane di u paese d'Albertacce, è anu decisu di fanne un'usteria. À mo mamma li piace assai a cucina, ùn hà micca fattu scola di cucina, ma l'hà amparatu da a so famiglia, da a so zia è di a so mammone. È hè cusì chì hè nata a storia. U mo babbu, si chjama l'usteria U Cintu Chez Jojo. Mi face assai emuzione oghje di parlanne, perchè face pocu tempu ch'ellu hè mortu. È, bon, cum'è quist'annu per via di u Covid tuttu hè chjosu, di rivene oghje senz'ellu hè veramente assai difficiule. Hè una storia famigliale, cù a mo surella chì hè sopra à l'albergu, a mo mamma à a cucina, è eiu chì aiutu cum'è possu, a mo parte hè piuttostu per via di i dulcimi, travagliu à a nuciola è femu e nostre cunfitture, travagliemu, cum'ellu si dice, en circuit court, u scopu era di fà cunnosce a nostra regione ind'è i nostri piatti, fà cunnosce u Niolu chì ci tene assai, assai caru, è hè cusì chì no pruvemu di perpetuà a tradizione è di cuntinuà a storia, ancu s'è oghje hè assai, assai difficiule. Allora, l'albergu, i mo parenti m'anu datu a pussibilità di fanne, aghju fattu ottu camere, sette camere sò doppie, una hè semplice, hè fatta cù gustu. Emu pruvatu di rispittà a battizia, chì hè un bastimentu anzianu. A mo clientella hè l'estate, ma ancu l'invernu. Aghju qualchì turisti, assai turisti, ma aghju ancu i Corsi chì ponu cullà à fà u schì quand'ellu ci hè a neve. È dumane, dopu Albertacce, ci ne culleremu in Corscia à ritruvà un anzianu pastore, Matteu Santucci. À dumane dunque per a seguita di Campà quì in Niolu. RCFM è Campà quì.